Nini serai je khu kholok mani je asak din kolok ma sal kolok ma norok bahai ki bodi ki saiman liya yakha tabu bobo hai nugui saiman khandro tau khai saima mane asak din khai to sakango khai to bo siklani mesing jak mesing mane hingkai abo sakango 2-3 bar mesing ka ma khai to hingkai abon pore ongya tongkha tin abo hai 3 mas rok 4 mas rok kun pur 5 mas rok tongo hingkai abon pore taisa ong phiru kun pur kai 6-7 mas rok tong phiru hingkai ongya phano ongya nai nai gana ko hini nai tongkai taisa ong phiru bodi ki saiman khan je romfre jak mani romfre jak bo saimaya hingkai ta khai tini dara no tlang naiga tini bo tlang thangka doctor phone naiga na ko yong ni saksori tamung kha hini phone ko naiga na hini mian doctor tlang thangai doctor na tekal khai borok na ka hamkai nai kha po borok ka hamkai nai ka hangkai dara sai re phakya phone ko re phakya nini serai ni aro mohai ongjak ko munai hini sai re mohai bobo hai sari serai ke nin serai ni bokho serai tong butere tong hini sai ro horo doctor he sau hangkai nin serai jam saka nogo phai ke nogo phai ano sungka ni bufa sau ni sajung no ka hambai sung nai ga de sabai tam ongya ongui de ongya sab bola jur khai jak lai kya hene hangkai an serai no ka hambai sung nai kya sungka hangkai bola se jawi sara gya monas nogo sakai no bothana ni hene himpo hangkai no sai rekha bufa ano sungka nin serai nu sajak tam saka hene sungmani ano khai sara gya henang saka hangkai bufa koi no sungnai kya hangkai japde bo sungnai kya bufa no sai rekha hangkai ano khai bufa tam ni saka bufa no mohai borok ano mohaya ekdom serai ke sari tala sari bo tv nai phai mani lamao borok khorok boi jong ungko chwa kefek chwang nangjak malai bo saisung tv nai phai mani nogo horok kefil phai mani bono lamao nugui rom boi bukhum muthoi bolongo dawi romfre ka po hini sau hingkai nang asak din tam khai tongkha nogo saimaya jongkhai to sian bagoi no tongkha nang tam asak din nogo saimaya ba hini sa mani borok ano nogo ta sa de hi sau je romfre na rok nang joton sini una sini wai bisore romfre ka nona borok apro waisa na ulo borok romfre ka apro sana khoroguri romfre ka ngai wai bisore romfre ka nona borok wai bisore romfre ka borok waisa ngana nako tu na ri febro nogo tuni pya nang apro chiri kholi ada jiri khong na thanga bukhum utho ta se borok khoroguri ngana ni manapon sapali ata tabuk nang tam nai je nona abo hai borok oprat khaimani nang bobo hai san tabuk je borong sasti bobo hai namsung angka mung nang kaham sim nang namsung go bong sastiro de hisa borno sastrita ano yang nade sar phungni patimung je khorak bwrwi camera romjak mani abo bobo hai bujorte boroni dosi khai borok la oke sing tinino kaise series tal khagya horo kopindro tilbra ni khoroksa borogo amtani no mungiakami amtani min no hongkai tilbra bosio je khorok buri chrai bom parani no tolendro tilbra jutis kumar tilbra ras kumar tilbra tai torun kumar tilbra borok khorok buri miliboi bini kopindro tilbani besajugno थांनाय 7-8 मास आगे बरक बनो खाकिया रोपेर सोपेर थाइनायया दर्शन खालायया बे ताबु नंके कपिन्दति ब्रह्मजों जे काजल बुं सलिया बो गेके ताबु प्रेगनेन्ट दङ आनमनिक 6-7 मास नाय गाबों दि बगाय सम कमप्लेन खाकिया एमानि परे
जों जे खरक बुरै जे दंमानि आसामि जों बरनो रंफा रमै दाउ बरक जोंनि पुलिस कास्टडियाव ताई मुसाजो नबसम दा मेडिकल थायो तनबो ताई आसामि नो जों थाना फ्रड थायो স্যার বেনি তো যেহেতু অমর সকসুইয়া যে সাকদেরিয়া বন হাপাং একেবারে সরকারनि बेखाक्ति কোনো प्रसेस दं जे साक केंग्रेनाय बगैरा को बाहाय अब जों जोंनि अथरिटि साइड दङ अब बुंथि हायो बन सरकारनि सुबिदा दिमान अब जों नाय दङ सेक्शन नाम्बार केस नाम्बार को सर अब केस मान हिंगे मुंगियाकामी केस नाम्बार 6 2024 अब काय 376 DA सेक्शन 6 पॉक्सो एक केस लायजा